Kedamtang ningkan surihini rakre nerkep aningkan ahud BJP Sarkar pen towar ka selam jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Pijus Hajarika MP Horen Singh Be Dr. Numol Momin lapen MSc Richard Tok Biatum CPD MDK pen SOPD atowar aphan long isompon lo Bonta non ningkan pho BJP Sarkar nang chari terapita deithor dehuri rongbong kharara ratum kemesen atowar cheleng dunong wangbelang Lason si lakha inko ratro duar baguri constituency ke parlo deithor dehuri rongbong kharatowar ningkan phopleng de rapor bosetami kedam ke bang aphan raratum kisung kachetong nang pangbar damme kedam tangani India Prime Minister Narendra Modi ke bang hur kuti atangka kapana hokpon laki jongjong ke padam thap ason ke man nasila haya tangka kahijik tabarat ke atau kano towar mi lang kidu ke la phan ni kera pi ponson ke isi raratum aning arong ning insamji kusi hawara raratum chethang pon lapenan parta ke damtang ningkan suri hini ra kren erkia baningkan ahud BJP Sarkar pen deithor dehuri romong khara towar kaselam ji aphan KACCM Dr. Tuliram Ronghang Pijus Hajarika MP Horen Singh Be Dr. Numol Momin lapen MSc Richard Tok Biatum pen CPD MDK pen SOPD atowar kaselam ji aphan logi sompon lo Munta non ningkan pho BJP Sarkar nang chari der pita deihuri deithor rongmong khat araratum kemesen atowar thek ponlong lelang posi hawara ratum ningje ponrenti Napen bangso atowar laki deithor pen silunejan an ke krongput NH thongkebra pho atowar pilo bonta towar ka bedera jo kacheleng pon pinnang an katikum dunang lo jaseme towar ka chela ji aphan osomar lo kachari atum pendang lo rong arar tum jo parni inghan langbo langte atowar si cheleng ponang bom nang puta hawara ra tum pen ninje ponrenti Kedam tangani Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahud kachechak alamchak nili kilik kache patidun jongsi ke hailo pulotang ke nomor isi laki towar selam ponji pusi MSc Richard Tok Bipen raraphan chechatang Monta non BJP Sarkar atum ningkan phopleng de rapor ahud pusitami non puta alamchak chipapleng pon thekki pusi hawara pen ningje ponrenti lason si non MSc election ahud ke duar bagore raratum matha pon pammi bensi vote binang poputa hawara ratum chethampong News report Karbi Anglong Live